Eesti geoloogiateenistus rajab Arbavere tänapäevast puursüdamiku hoidlat ja uurimiskeskust. Puursüdamikud on omalaadsed ajalooürikud, ainult nad räägivad ajast, mil polnud veel poliitikat, sõdu ja majandust. See on lugu sellest, kuidas arenes planeet Maa. Siis me ei asunud siin, siis ei olnud inimesi, ei olnud poliitikat, aga kivid juba moodustusid ja selle ajaloo lahti harutamine hakkas peaaegu 100 aastat tagasi. Eelmise sajandi 1930. lõpus oli Eesti valitsus juba nii võimekas, Eesti tehnoloogia oli nii arenenud. Mida me oleme kaotanud sellega, et Eesti maavarasid pole uuritud üle veerand sajandi? Õnneks on meil käivitumas programm, mis lubab Eesti teadlastel Eesti maapuue kohta rohkem infot saada. Aga tõesti see lünk on suur olnud vahepeal, et on tööd tehtud siis ainult nii-öelda vanade nõukogudaegsete andmetega, aga teadusülesanded on vahepeal muutunud, uurimismetoodikad on muutunud, eesmärgid, mida välja selgitada, on muutunud. Ja kui nüüd vaadata seda maapõue uuringute nii-öelda laiemalt, siis mitte majandus ei ole ka ainukene põhjus, miks neid uurida. Näiteks tänapäeva suur väljakutse on kliima. Et võib-olla väga olulised vastused ka kliimamuutuste seisukohast tegelikult peituvad meil mitmete miljonite taguses ajaloos, mida me saame ainult siis läbi geoloogiliste uuringute välja selgitada. Traditsiooniline majandus võib lõppeda, aga tulevikumajandus vajab geoloogiat ja kaevandusi senisest rohkem. Kui me tahame nii-öelda päikesepaneele kasutada, siis on vaja haruldasi muldmetalle, nii et see sinimajandusele üleminek tähendab ainult ühte, see tähendab tohutud uut jooksu täiesti uutele metallidele ja isegi näiteks vask on seotud sellega, et me arvame, et kui näiteks nikli vajadus ja koobalti vajadus on nüüd 10 aasta pärast, see vajadus tõuseb 3000%, siis vase vajadus tõuseb ka 200% tänu sellele sinimajandusele, puhtale keskkonnale, elektriautodele ja CO2 vabale tootmisele.